Que nabis bene mi fabuliaput me pauci si tibidi favent diebus, si te quant tuleris bonaque magna, cena non sine candida puella, et vino et salet omnibus cacinnis. Haec si in quat tuleris venus de noster que nabis bene. Na tui catulli plenus saculus estar anearum. Sed contra cipies meros amores, seu quid suavius elegantius est, nauguentunt ab quod meae puellae, donarunt veneres cupidinesque, quod tu quod facies deos rogabis, totvult te faciant fabulle nasum.